Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa lewat dulu? Lewat dulu kata pesantren. Biasa mereka sumbangan kemari-mari. Ada apa bang? Rumah atau kemari? Sekali nyanyi berananin. Ayo mau numpang tanya, Bang. Bang tanya. Iya, Bang, apa yang benar di sini rumah Bang Tike, Bang? Oh Ike. Wah Ike mana, Bang? Wah Ike ada tidak kemari, Bang? Wah Ike mana lu? Banyak amat, Bang. Ayo, nasi uduk sono. Nang nasi uduk tuh, Bang. Tukang nasi uduk. Iya. Gue itu, Bang. Iya lu. Ini Kalau gue, Bang. Bukan. Ada lagi, Bang, no, sono. Mana? Kalau Bang, Wah Ike. Tapi umur 70 tahun. Tuh, Bang. Nenek, bini nenek temen gue, Bang. Banyak kenal aku tuh, Bang. Nenek tua. Ini lu. Corona. Ada sih, Bang, aku. Tapi udah ke sekolah ini maknya, Bang. Tuh, Bang. Atike, Bang. Atike. Atike. Dari bapaknya sana, dari bapaknya. Dari bapaknya. Nama bapaknya, siapa? Tanya dulu ya, Bang, ya. Nanyain. Bang Muli, mau Atika anak siapa? Bapak Asmawi. Dengar nggak, Bang? Asmawi. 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 Ah, lu bingung kagak? Ya Allah, tahu bola tangan juga. Ah. Asmawi. Iya, Bang. Rumahnya siapa, Bang? Mau numpang nikah, sensus gua. Tahu lah lu. Ah, gua tanya lagi, tanya lagi. Tanya, tanya, tanya. Bang Muli, nama emaknya. Siapa? Tuh, denger nggak lo? Sesuai KTP nggak? Hah? Sesuai KTP nggak? Sesuai KTP. Nah, bener. Enak aja suara kemari. Nanya yang bener. Ini mau nikah, Bang, balik lagi lu. Balik lagi pada gue suruh pulang. Gua tanya yang bener. Sesuai KTP, sekarang lagi. Iya. Sesuai KTP, Bang. Dulu deh. Sesuai. Sesuai. Oh, iya. Nek, abang datang kemari semua tujuannya apa nih, Bang nih? Oh, masih mau ditanya, Iya, Bang. Bang, bismillah awalnya kan Ar-Rahmanir-Rahim terus sampai. Ayo datang kemari bawa kabar berita nganterin tuan muda ayo numpang duduk mikir, Bang. Numpang duduk mikir. Emang nggak bener deh ini. Oh iya. Banyak. Bang, emang bener, Bang, bismillah awalnya kan datang disertai dengan ayat-ayatnya. Pertanyaan kita mau ke kampung, Bang, emang ada tulis siapa nggak syaratnya? Oh, jadi belum pakai syarat, Bang? Iya, Bang, orang bangun kerja pakai syarat kita. Siapa pertanyaannya? SKCK tanya dia. Bang, dikali syarat belum lihat, Bang. Biasa udah selesai dompet, kalau udah gawat udah selesai rodan. Tuan muda ayah yang udah dandan dari subuh, Bang. Kalau dia dompet subuh nggak kali jauh, Bang. Apalagi sama lu yang bikin dompet itu. Bang, Salam mulu. Kamu Bang, dari kemarin subuh udah siapin deh, Bang. Mana hujan jimret, nggak ada ojek, Bang. Nggak hujan berat gimana, Bang? Oh, jadi menurut lu itu sampai, Bang? Rame, Bang. Bang, Betawi nggak pernah nyingrat kalau mau dihormat mesti rajin ibadah. Perkara yang memang duduk di kampung sini kudu pakai syarat, tinggal sebutin syarat apa yang ame di tempat ekran. Juragan, juragan, mau juragan, juragan. Memang ini urusannya. Bang, Iya, Bang. Apa aduh? Bang, Bang, Bang. Apa, Bang? Apa syaratnya? Lu sebutin. Bang, Iya. nih, ayo di palang pintu, Bang. Jangankan palang pintu, Bang, palang prete jadi tahu, Bang. Gua mau lihat punya lu. Bang, ini lihat, Bang. Di palang pintu. Ini lu lihat baik-baik nih. Si gimana nih? Udah, banyak, banyak, banyak. Jangan gitu. Nih, aneh juga punya, Bang. Bang, kasih tunjuk, Bang. Tunjuk ya, Bang ya. Kasih tunjuk, Bang. Ini lu kasih tunjuk. Bang, Bang, masih kecil dulu, Bang. Bawa ame-ame. Nanti goreng campur dan mengkudu. Kita tepung tangannya rame, jagoan kita kita adu. Masya Allah, ya, silakan dah, ambil jagoan. Tong. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Salah. Kelamaan. pantun buat lo. Apaan bang? Bang, hewan dulu dinosaurus. Lanjutin. Burung merak tiup angin. Jangan sampai ayah jalan jurus. Gunung Salak bisa dipindahin. Buset, lu bisa nih gunung Salak bang. Bisa lah katanya. Lu bisa emang gunung Salak. Goblok. Bang. Belarang diganti, belarang tidak dihapus. Bergerak mau mati, nggak bergerak mau mampus. Mampus lu. Sombong banget lu. Katain. Nih, lu denger baik-baik nih. Bang bola pakai baju hitam, bajunya habis di laundry. Mau dipanggil lah. Mau bolot kan? Panggil. Panggil. Mau bolot kan? Cewek. Iya cewek. Baik-baik nih ya. Bang bola pakai baju hitam, bajunya habis di laundry. Jangan sampai. Awe awe. Awe awe, Awe awe. awe awe. Pakai selendang. Pakai selendang. Gue. Kita berantem aja sini teman cepat. Bang, nenek-nenek makan bisa kan ini kak? Tidak ori. Panggil ini belum satu namanya. Gue ini beneran banget sih bang. Ya bang, gimana lu? Bang Budi gimana? Balik. Iya. Aneh nih, aneh. Tambahin goceng ya. Goceng. Akibat duit, nggak main goceng. Mana bisa? Bisa. Bisa. Coba terakhir. Bang, bulan roa jangan lu hitung, belajar lagi pelan-pelan. Ayo malu sama arwah bang lu hitung bang. Kalau anak Betawi lu bisa main pukulan. Itu gede juga sebenarnya bang. Bang, Betawi. Oh. Ya bang. Song makan bekicot, cekek, ada yang ngotot. Bang, ini yang ngotot. Sesuai, copot. Itu soek nih bang. Hancur itu juga. Kucing itu Bang Budi. Malu. Yo, ah. Cek. Gila. Malu banget. Gila. Tapi mainnya baru. Aduh, kalah. Kalah. Gimana nih, Bang? Sama lah. Aku sama dengan ini orang yang ngantuk nih. Makan gede, makan banyak. Sama saya waktu itu di luaran. Bang, ayo. Ayo bang, kucing, kucing. Gua kan anak baru bang. Goceng ya. Goceng ya, goceng. Kucing. Goceng. Yang mana bang? Mana? Oh, ini bang. Bang, jalan-jalan ke Ambarawa begini mampir kue lapis. Gua akuin baju lo kayak Jawa Barat, tapi sayang tampang lo kayak Teletubbies. Ojek lagi. Ayo. Sebutin aja. Jadi ini. Hah? Ayo, Dak. Habisin bang. Kelas antep nih. Goceng lagi bang ya. Kegolak kan nih. Kenal duit lu. Jangan golok banget. Bang, ini pesen bang. Bang, bang. Sok. Goceng lagi. Pulang, pulang, pulang. Ya, pulang dah. Kemari, Nah, ente ngapain di sini? Ah. Kenapa emang? Lu ngantre doang, Bang. Bikin doang aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, Kenapa? jalan-jalan pasar Minggu. Naik bis sampai Pak Dede. Ini momen yang anda tunggu. Mau habis udah lupa deh. Emang ini dendam yang habisin. Ah, kasih ceban ini mah. 10.000. Tuh. Wah, dapat bonus. Eh bang, jalan baru biasa, jalan yang enak. Nah, kalau sampai nggak masuk nih, nyawa kabarnya. Kali diingatkan nih. Kenapa? Gawe, gawe. Nyawe. 10.000. Bang, nyawe banyak pakai pakai bros. Ada tiga. Jadi gimana bang? Tanggung satu lawan satu. Ayo main semuanya. Makanya sih. Ayo. Ini kan makin. Jangan kasih masuk. Lu aja dah. Habisin. Gitu lah, ayo. Lalu lawan keroyok. Udah masang mana orangnya nih? Jadi 15 itu. Ya bang, kita mencapai serang, serang lubang batu. Pasang kuping biar terang, dan pengalih jangan pengen maju. Aneh mesti diingetin dulu kondangan. Yang terakhir nih, Iya, 100.000. Udah kupak. Duit mulu. Duit di hijau lo. Tambahan dikit, Bang. Gimana nih bang? Dan baru udah habis semua bang. Masih ada lagi nggak? Masih ada bang, dapat ketan ibu bang. Masih ada satu bang. Makan ketan yang enak bang, jangan lupa yang cengkehnya. Jangan aja yang terkenal bang, bang. Masih ada. Ada itu kan apa baju Udah bisa kasih kayaknya bang. Iya sih kayaknya bang, bacain. Ente baca apa nih? Baca si kayaknya ente baca apa nih? Oh, aja. Cepat lagi. Jadi saya gue baca nih. Salam salam. Assalamualaikum ya ayyuhal hadirun. Inna min jam'iyyati syukran. Alim. Ramai bang, duduk masuk ini bang. Hampir aja mau tidur, hampir aja. Syarat yang kita mau dan dipenuhi semua bang. Apa yang lu boleh maksudnya bang? Ya, aku bang, kalau kita ngomong bener mainannya. Suara aku juga.